Dapîre, pisînge û mêmanî. Yew pisînga dapîre esta. Nameyê aye Pişo ya. Pişo şit û boreke ra hes kena. Ewro keyeyê dapîre de mêmanî estê. A vana, merheba, şima xêr ameyê, kerem bikîn. Oda de semavere esta. Masa ser o çay, kurabîye û borege estê. Mêmanî vanê, zaf spas, tîya çiqas rehet û weş o. Dapîre çay pir kena û vana, çay, kerem bikîn. Boreke, kerem bikîn, efîyet bo. Mêmanî vanê, zaf spas. Tehmê boreke zaf weş a. Pişo ewnîyena semavere ra û zerrîya xo de vana, semavere çi weş a. Labelê ez şit û kurabîye wazena. Pişo xo erzena masa ser û vana, nîyaw, ez eşkana kurabîye bigîra. Û bi pencikê xo kurabîye tepişena. Dapîre vana ke, qusurî mewnî, a tena şiranî ra hes kena. Meymanî huyenê. Yew meyman vano ke, qusurî mewnî labelê pisînga şima zaf biaqil a. Dapîre ke huyena vana, Pişo ti zî meyman a, ha no yo şitê to. Ha na ya qurabîya to, kerem bike, efîyet bo. Pisînge nîyawena, nîyaw, manaya ney, spas kena.